Шупашкарти кӳлемӗше ҫывӑх вӑхӑтра тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма шутлаҫҫӗ. Кун пирки тӗп хула администрацийӗ йӗркеленӗ халӑх итлевӗнче пӗлтерчӗҫ. Архитекторсемпе тата искусство ҫыннисемпе танах ахаль ҫынсем те тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ хула ертӳлӗхне. Шупашкар ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑлансах пырать. Анчах та хулари кашни лаптӑк пирки ун пек калаймӑн. Сӑмахран, Шупашкарти кӳлмеке аталантарассипе ӗҫлемелли пайтах-ха терӗҫ халӑх итлевне пухӑннисем. Ыйтусене темиҫе ушкӑна пайланса лӑпкӑн, тавлашусӑр пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Мускавран тата Чулхуларан ятарласа килнӗ специалистсем те хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Атӑл хӗрринче спорт лапамӗсем ытларах пулсан аванраххине кашниех ӑнланать. Ҫакна шута илсе скейт-парк хута яма палӑртаҫҫӗ. Унта ҫамрӑксем савӑнсах хӑйсен пушӑ вӑхӑтне ирттерӗҫ. Кӳлемӗше илемлетмелли ҫинчен те манмалла мар. Паллӑ художниксен картинисене вырнаҫтарма вырӑн тупма пулатех, текеннисем те пулчӗҫ. Лайӑх сӗнӗве шута илме шантарчӗ хула ертӳлӗхӗ. Ҫутӑ хатӗрсем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫителӗксӗр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук.